The title of our message tonight is, I must tell Jesus all of my cares. I must tell Jesus. Well, it's good to tell it to your friends. It's good to tell it to your family. But it is best to tell it to Jesus. Because the Lord cares. 1 Peter chapter 5, verse number 7. Starting in verse number 7. The Bible says, casting all your care upon Him, for He careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Thank you, Lord Jesus. Thank you, kada ito'y apo nga nagsamit nga imbitasyon. Nga umay mi itaklin ken ka, dagiti pakadagsenan mi. Gaputa ipatpateg na kami, Apo Diyos. Apo, bless this message tonight. May it encourage our faith and remind us to cast all our cares upon you. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. I must tell Jesus all of my cares. I will go straight to the points. Talo nga klase dagiti cares, dadagsen, nga kayat ti Apo nga itaklin tayo ken kuana. 1, tell Jesus your troubles. Tell Jesus your troubles. Troubles are that which cause distress or anxiety. The trouble kakabsat, wenno parikot, kat isuda dagiti, mangted kada tayo iti distress. Umuit ka na sa unti distress? Pakaguluhan, pakaringguran, pagdanagan, ken pakaburburiburan. Sino kada kayo kakabsat ti ada troubles na ita? Pakapulkukan. Okay? Today's world is filled with troubled people. Troubled people on the job. In the marketplace, kadagiti agnegnegosyo. In the home, Christians are not exempt from woes. The trouble kakabsat, it applies to all men, not only to Christians, but even unbelievers. Troubles are that which is related to life basic needs. So, the point, the trouble, ket amin nga tao, Christians and non-Christians, saved and unsaved, believers can believe, unbelievers, have something to worry about concerning basic needs. Di nga min isut pagparikutan, pakapulkukan ti tao detoy. Basic needs. Sustenance. Security. Okay? Kasanunto ti future ko. Kasanunto ti biyag mi. Kasanunto nga ta, digiti anak mi. Aming nga tao, Christian ken non-Christian. At daamin pagpulkukan na kakabsat, may papantiti dayta. Relationships. Reality kakabsat. There are times nga digiti ti pagpulkukan tayo, langen-langen iti pamilya. Kadagiti kakabagyan, dakay nga data Amerika, abroad, problema yu, digiti pamilya no daduma diti Pilipinas. Digiti kabagyan, anak, kakasinsin, angkel, dakay nga dati Pilipinas, kastamo ta pagpulkukan nyo. Digiti kabagyan ken pamilyayo, iti banlasiw, iti taaw. Pagpulkukan tayo, digiti adu nga responsibilidad, nga nailatang, na ipabaklay, kada tayo. No kasano tayo nga mailiplipas di gitoy. Kasano tayo nga maaramid. Maaramidan amin. I have no words enough to describe how anxious you are. No kasano pa nakapulkuk yung kakabsat kada gitoy nga bambanag. Troubles exist because of the presence of sin since the fall.
At dagiti nga pagpulkukan, gaputa, simrek iti basol, iti lubong. Job chapter 5 verse 7, it says, "Yet man is born unto trouble." Ti tao kano nga nayanak, nga sangwen na, dagiti ado nga pagpulkukan iti panagbiag. That's true. Why? Iti Garden of Eden, awan ti trouble ijay, awan pagpulkukan. Ngem idinatnag ti tao, simrek ti basol ti lubong. Imayan digito'y amin nga pagpulkukan. So, Job chapter 14 verse 1, "Man that is born of a woman is of few days and full of trouble." What a contrast. Nagbasit ti aldaw tayo ti rabaw ti daga, ngem napnuan ti ado, nga pagpulpulkukan. Few days and full of trouble. Kaslahan ti masulit, ti arid na. Kaslang, ano ba naman yan, kuna tayo? Few days lang ti biyag, puro pulpulkukpay. Perhaps there are many of you nga, no kitain nyo, nanipod panagubing nyo, kunayo siguro, "Pastor, nanipod pinagubing ko, I have walked through the path of many troubles. Dagiti dinaldalyasat ko, nga biyag, ket napnuan ti ado, nga pulpulkok, aging gana itag, pulpulkok kaklata." Well, anat kahit nga sa undeta kakabsat, aming nga tao, nayanak ngagpulkok. And you know, many people take their troubles to doctors. Papanday i-refer ka, digiti doktor, digiti nga pagpulkukan. To lawyers for counsel. Or even friends. But they fail to get lasting relief. Mabalin ka kabsat nga di pa nagyanload mo, nabang-aran ka, but eventually, awam manen. But the blessing is this. Jesus said, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Matthew 11:28. Jesus brings real and lasting help. Isuna iti pudno, ken makaipaay, iti mataginayon, nga tulong ken saranay, kadigiti ado nga pagpulpulkukan tayo nga tattao. Ayan na nga pagsayaatan na ikamang tayon kini Apo Jesus. Nahum chapter 1 verse 7, these are the promises that you need to claim. The Lord is good. Ti Apo na sayaat. Amen? Naimbag, a stronghold, kamang, iti aldaw ti panakariribok. Ket ammo na dagijay nga agtalek wenno agkamang kenkuana. I must tell Jesus all of my troubles. All of it. Make it specific. Ammo ti Apo kakabsat. Dagiti amin na trouble mo. Ngem dayjay panangitaklin mo kenkuana, you are not actually helping God. It is God's way to help you. So, it is for your good. Psalms 27 verse 5. For in the time of trouble, He will forsake me. Oh, I'm sorry. I read it wrong. In the time of trouble, He shall hide me in His pavilion. Sarayatan kakabsat. Noong may kingkan, digiti riribok ti panagbiag. Kat amom ti riribok. Deti point ti context ti riribok hanlang nga pang Kristiyano. Ti talaga nga gagangayon iti aming nga tao. Gagangay ti lubong ti trouble yung kakabsat. Ti pagsayaatan na ti Apo kat ilimeng na tayo. In the secret of His tabernacle, He shall hide me. He shall set me up upon a rock. Meaning, isuna ti mangted kanyak iti talged. Rock eh. So, uray umay iti anyaman nga didigra. Awan ti pagdanagat. Gaputa iso isaadnak iti bato. Di kita kakabsat kat kaslapan nangi picture nga ti kayat nga sawan stability. You will be stable. Okay? Psalms 46 verse 1.
God is our refuge. Isut tarayan, amoyo di Old Testament, the word refuge. Ti city ti Israel idi, at dadadya ko natin nga city of refuge. Deti refuge, no kumasika, ket ada na commit mo nga crime, ket kayat naka nga kamaten, day pamilya, day tao nga nakakumitam ti crime. Ket di mo kayat nga madangran ka, agtaray ka, ije kunada nga city of refuge. And it is a law established by God. Once nga daka di city of refuge, no one should harm you. Nobody should touch you. Awan deta nga city of refuge itan, but we have the Lord, our refuge. Not only that, He is our strength. A very present help. Not busy enough. Okay? And not absent. Not per schedule. Di pa nagtulong ti Apo. Numapang kakpa-doktor, appointment kakabsat nga nakatatid dog. Kat no, mumalaman kakabsat, kat di ka pa'y naabutan, agsubli ka tong bigat. Di ka dete, sakit mo, nga dapat matratar ita, maipabigat. Ngam ti trouble kiniapo Diyos, amo kailangan nga ipabigat deta dandanag mo. Right now, uray itan kakabsat. Ngam guray kayo ko, nagpipritsak pelang, ilipat siyo pelo ti preaching ko. Ngam uray damdama, ingka iti Apo, very present help. He is there. He is there to help us in our troubles. I must tell Jesus my troubles. Balikak ti ko itay, make it specific. Ibagam ti Apo. Anyaman ti posisyon mo, dure pa nakaidakan kakabsat, iti rabi eh. Gaputa, di maguyod, taulos mo, bannog mo, kakabsat. Ngam, agpulpul cook ka, di ka makaturog, tagpulpul cook ka. Imbes nga kasasaom tabagim, gagangay nga di ka makaturog, di pala ti apot ka sarsaritam nga road. Kat kunam Apo, anang atat aramidag. Apo, daytoy nga banag, anatrumbang nga aramidag ka deti Apo. Deta kakabsat, deta't pagsayaatan na, no ammom nga itaklin ti Apo, dagiti, pakariribukam, pakapulkukam, kan amin na pakarigatam. Number 2, I must tell Jesus your trials. Pastor, di ka hangka di nga trial ta trouble. So ngayon yun, unak ta trouble, because the trouble, nakita yung ti konteksto na itay, it involves necessities, sustenance, security, relationships, and responsibilities. Practical realities of life that applies to both unbelievers and believers. Dito the context the trouble. Trials, on the other hand, are meant to test your faith. The trouble, kakabsat, test of faith mo't isuna. Nga more specific, deti pa nang describe ti Bible, iti trials. Specific mo't deti, kakabsat, sabali mo't nga senaryo deto. Trials are persecutions and hardships of life related to your being a devoted and committed follower of Christ. Awan deta ka dagiti unsaved. At the troubles ti unsaved, ngam awan trials da, because awan pay kadakwada iti relasyon ti Apo. Awan dapay kada ito'y nga konteksto tayo nga Kristiyano, nga gapo iti panangsurot tayo ti Apo, gapot pa nagtulnog tayo kenkwana, adamang idadanes, wano aday palupos ti Apo nga pasamak nga dumteng, nga mangsuot kada tayo, itiin tayo pa nagtulnog kenkwana. So, do you see the difference of troubles and trials? They can be used interchangeably. They can overlap. But, binasak ti Biblia itay, rinibuke kakabsat, mas specific nga ti trial, kat may panggap kadagijay, related, kadagijay pa nagtulnog mo ti Apo. Jay trouble, kat urihan kagtulnog ti Apo, makipaglakam kalat ti trouble iti universe. Nogtudo, hanlang nga digiti unbelievers, iti matudwan pati believer. So, sa pasap ti trouble, ngam ti trials, related day to yin kakabsat, na ununag because
It is because of your obedience to the Lord. So, Christians must expect trials. Amuyo itata nagkukumit tayo kakabsat, kat nagtulog tayo ti Apo, expect nyo nga there may be trials who will come along your way. Baka dapikit din, madama nga trials yo, kat makitam nga dito kat it's somehow happening as a result of your obedience to the Lord. 1 Peter chapter 4 verse 12, Beloved, think it not strange concerning the fiery trial which is to try you. Dagiti unsaved ulitek, awan trials kadakwada. Haan nga may apply ti trials kadagiti unsaved. Isungan nyo ibagbagan o dakasarsarita yung unsaved, panubok la deta. Han na may apply kadakwada kasi awan kadakwada di relationship iti Apo. Nga isut gapuna nga umay ti panakasuot ti pamati. This only applies to believers. Okay? Great trials must not overwhelm and discourage Christians. Antayo dapat nga ma-discourage no adda dagiti great trials nga sumangbay gapot pa nagtulnog tayo keng kuana. Kada kayo nga kakabsat nga simurot iti danom iti bautismo. Mabalin nga mangrugin dagiti adu nga suot iti biagyo. Ti kuana deti trial kakabsat ket mates di pammatim. Ngem kitan tayo deti 2 Corinthians 8, 1 and 2. 2 Corinthians 8, Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. How that in a great trial of affliction. Ano deti trial of affliction da? Ikwentok basit. Dikito'y kakabsat, believers, gaputa isu dakat identified, associated kini Apo Jesus, and the society rejects the faith of the Lord Jesus Christ. Therefore, as followers of the Lord, they are partakers of that rejection from society. To the point, nga awan mang-accept kadakwada kakabsat, nga pagubraan, kumatiarig na. Kat uray mapanda bumulod, awan timayat nga agpabulod. Because they are outcast of the society. Why? Because they are Christians. They experience this affliction. Were they overwhelmed? Were they discouraged? Did they complain? Did they say, Kasi magayam ti malakam mo no sumurot ka ti Apo? Han ka dapat nga masurpresan nga kastatlak amom no sumurot ka ti Apo. Takunana, in the world ye shall have tribulations. Trials of faith amin deta kakabsat. Kato hamot nga matry deta faith mo, hamumot makita no kasano iti maited deta nga pamati nga panaganos. Your faith can actually endure. Bemhaan nga hamo makita no kasanot panagandur deta pamati nga dagang ka no awan iti mangsuot ka deta nga pamati. But I am telling you, God has given us an enduring faith. So the giti Macedonian believers, they were experiencing great trial, but the Bible says, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. So no gayam ti may sa Kristiyano kakabsat, matry iti pamati na, kas gaputi pa nagtulnog na iti Apo, makaumanay, sufficient DJ parabor ti Apo. Abounded unto the riches, because of the abounding grace of God, they were able to give even more. DJ, pagkasapulan nga i-raise ni Apostol Pablo to help the poor saints and brethren in Jerusalem. Trials. God has a purpose in what He allows to come to us, and He will deliver and keep us. Tiyapo kakabsat, at the purpose na, dagiti ipalubos na. Mabaling nga ni Satan timangtid, dagito'y nga pasamak. Troubles mo't lang, dagito'y kakabsat. Ngam ti panang take tayo no kwan, trial.
You know? And the Lord will deliver us. Ti apo kakabsat, ilasat na tayo. Mabalingahan na kailiklik. Ipalubos na nga, magnaka, ngam ilasat na ka. Malagip yu, DJ kanta nga, Footprints in the Sand. Who knows that poem? And who knows that song? Footprints in the Sand. Ubingak pala, hindi bang magkodeta nga kanta, Footprints in the Sand, kunana. Kwento ti may nga tao kakabsat. Kat idi kano natal na iti sitwasyon. Kat talyawan at likodan. There were two sets of footprints. One for him and one for the Lord. Kat idi umayan kakabsat iti alun. Kat napigsa nga daranudor. Kat nakaamak kakabsat iti surrounding. Talyawan na jilikudan, may samutan nga set ti footprints. Kat kunana apay, apo, nga itatata ka sa pulang ka, sisyak matlanganan. Kat simong bat iti apo kunana, that's not your footprint. That is my footprint. I am carrying you. Isu nga deti, panaglasat tayo ti adu nga panubok, haan nga ti panagbalegi tayo, panakalasat tayo. It's not us, it's the Lord. So nga ti testimonyo tayo kat parabor ni Apo, footprints ti Apo. It's the Lord's trace, no trace deti biyag mo nga Kristiyano kasano nga nalasatam de kita nga panubok, kasano nga nalasatam de kita nga kakarigat kakabsat, nga kasla mangbangen iti panagpatpatuloy mo, ngem nalasatam amin, saan mo nga strength dayjay? Ni Apo, it's His footprint because He was carrying you. Parabor amin iti Apo kakabsat. Amen? He will deliver us. 1 Peter chapter 1 verse number 5, who are kept, sino dayta? Datayo. Who are kept by the power of God through faith unto salvation. Gaputi pamati. Ready to be revealed in the last time. Kadaginggan at kamaudyanan, may parangarang tayo iti Apo, ti Apo kakabsat, kat iso iti mangsalaknib kada tayo. So itatta kakabsat, amumon nga ti Apo ilasat na ka. Amumon nga ti Apo isot kamang mo. Christians, brethren in the Lord, brothers and sisters, if you're experiencing trials in your faith, don't be discouraged. Don't quit. Don't overthink. Ang kaunay nga aglablabos, hamunay lablabsan ti pa nagpampanunot mo. Simple lang ti aramidem. Tell Jesus your trials. Tell Jesus your trials. Well, you can tell it to your friends. You can even tell it on Facebook. Pero the best thing is you tell it to Jesus. Number 3. Amen? I must tell Jesus my troubles, my trials. Third, tell Jesus your temptations. Tell Jesus your temptations. So, deti trials, mangsuot, meaning, mang-prove, titingamin kwa ti trials kakabsat kat kwa parwaran na DJ kalidad jay pamatim. Parwaran na kakabsat. Nga hanga si ka DJ no di kat ti Apo, pamati ti Apo, kadaging ka. Grace ti Apo day diay. Ngam deti mo temptation kakabsat, kat sulisog. Suot mo't isuna actually, test mo't laeng. Ngem sabality form na kakabsat, kasi evil. Suutan na ka, ngam sulisugan na ka. Tapnon ti kasta, ag-disobey ka ti Apo, agbasol ka, sulisugan na ka, tapnon iti kasta, kat deti temptation kakabsat, di jay trial, titiraan na jay pamatim. Ngam jay pamatim, as you exercise your faith in the Lord, you become patient. Deti temptation, titiraan na kakabsat, jay flesh. Flesh. Ano ka na son, jay flesh? Hanga deti literal nga flesh. Your human nature. Jay sinful nature mo. Gargariyan na. Kasi ti sinful nature tayo, at the evil desire na.
Ngano mapasangwan kakabsat, dayjay sarsaraken na, daytoy nga dakes nga tarigagay, ket nuhan mo nga bantayan ti bagim. Kanen na ka, dayta nga sulisog, at maisabat, ijay tarigagay mo nga nainlasagan. Deta nga tarigagay nga nainlasagan, deta ti kunatayo nga weakness tayo. Amin tayo at the weaknesses tayo when it comes to temptation. Hello? Kat ni Satan kakabsat, nabayagnan, dete demonyo ni Satanas, nabayagnan nga pinalpaliiw Edward, no anya iti alisto nga pakasulisugam. Kat dijay nga kanayon na ka nga tiraan tapnon ti kasta, uray na pintas ti panagdingag mo sa utiapo, kanayong ka maitiklab. Kanayong ka nga, matulid. Mabaling nga ita, adda kayo nga agbuy-buya, da kayo nga agbuy-buya, kuna ni Satan, ala, agbuya kay lata, takalpasan tagimong yo, amok ti pang sulisugak keng ka. Amok ti pangidalabakken ka. Amok ti pangiteklabakken ka. Tanapaliw ko ti biyagbon. Amok dagiti kay kayatam nga dakes. Amok ti kay kayatam nga basol. Anat aramidom itan ta ma-realize mo. Nabasa ta itay, be sober. Be vigilant. Tatan, tanabigbig mo kat kunam, kasjay gayam. Talaga nga dapat ti Kristiyano, serious. Haang nga dete, makigimong ka lang, makuna lang nga makigimgimong ka. No di kat ti inaldaw, talaga nga bantayam iti panagbiag mo. Agbantay ka, be sober, be vigilant. Kasi lawlaw-law na ka ti Diablo. Ngam anat ko nam, apo, amo ni Satanas ti struggle ko. Amo ni Satanas ti weakness ko. Ngem amom apo, kat umay ko itaklinggeng ka, deti pakarigatak. Agi struggle ak ka, deti nga temptation apo. The good thing is, Jesus is touched with the feeling of our infirmities. The Bible says in Hebrews chapter 4 verse 15, He was in all point tempted like as we are. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points. Amo ka na sound in all points? Kalati arig na kumakat, amunat kilitim. Amo yung detang statement? Ano ka na sound, amunat kilitim. Amunat pangalalan naging ka. So ni Apo Jesus, imbay naglasag, numampay, awan pulos na aramid na nga basol. But as human, napadas namot kakabsat, iti simmango, iti panang sulisog ni Satanas keng kuana. Namitlo nga daras nga sinulisog ni Satanas ni Apo Jesus. Dedi mo na kung naalaman, pagbali naman nga tinapay, deta ba to? Kat during that time, mabisin ni Jesus Christ. No kaano kakabsat, ngagparparikot ka. No kaano nga da problemam ti pamilyam. No kaano nga da problemam ti finances mo. Umay tumot pela ni Satanas, kat sukit-sukitin na tariknam. Ngam kas Kristiyano ko nam apo, amom ti struggle ko ita. Kat awayrak, deti solisog ni Satan. Jak kayat apo nga pagbigyan, ngam tulungan nak nga malikligat. Help me to resist the devil. Help me to flee temptation. Help me, Lord, to not yield to it. Lord, please. Amok nga temporaryo lang dito nga sulisog. Katjak kayat, nga isakripisyo, ti maysa nga banag nga napatag, gapulaeng kadeti pagbigyak nga sulisog ti biag ko. Don't sacrifice the permanent on the altar of temporary. Temporaryo lang nga pleasure di jay. Hamoy sakripisyo di jay, napatpatag nga isagsagana iti apo nga blessing. Gapulang ka DJ temporal, nga panang satisfied DJ lasag. Tell Jesus your temptation. No one is perfect. I am not perfect. Awang ka datayot perfect. Awatan nyo kakabsat? But we should strive to live a perfect life. We should strive to live holy. We should strive ngagbiag nga para ti Apo. But it's not easy. Number one, because there are troubles. Number two, because there are trials. But mainly number three, because temptations surround us. Kada kay dita abroad, mabaling nga ti nature ti temptation dita, nagpaiduma. Kaysa dito Pilipinas. So nga yung baglanganan, blessing in disguise, ada dito live stream tayo. Di nga aming kakabsat, pakita man dita, di kita adata Zoom,
Di nga aming kakabsat, blessing. Hello? Are you still alive? Buti na lang may ganitong live stream, at least napapaalalahanan ka lagi. You know? Because temptations are always there. Mang perdi, among ti temptation mang dadaol. The devil will tempt you because he wants to destroy you. Destroy your life, your family, your future, your faith. He wants to destroy your fellowship. Aging gana kakabsat, backslide ka, aglamiis ka. Kat as a Christian ko nam apo, sang ko kayat, nga kas deti mapasamak kanya. So nga ibagakkan ka apo, dagiti weaknesses ko. Dagitoy ti pakasulisugak apo. Dagitoy apo, tulungan nak apo, nga saan nga guilt. Help me to say no when I have to. Help me, Lord, to resist the devil so that he will flee. Hebrews 4:16, come boldly, let us therefore come boldly unto the throne of grace, trono, nga napnuan iti parabor, that we may obtain mercy. Tapno, dijay, pakasapulan tayo't panangaasi, kasi talaga nga marigatan tayo eh. Di kay kat marigatan kakabsat. Sino kada kayo hanapulos marigatan ita? Awang pakarigatan na, alaman. Amin tayo. Adot pakarigatan tayo. Trouble, trial, temptation. Kadigito nga pakarigatan tayo. Ti apo dapat, kasapulan tayo ti asi. And find grace to help. Umuyo, amazing ti prayer, kakabsat. When you pray, you're not wasting your time. Amazing what prayer can do. Amom, deta sitwasyon mo ita, mabaling at tilang kurang nakakabsat, deto. Tell Jesus your troubles. Tell Jesus your trials. Tell Jesus your temptation. Yung pastor na bayag nagkarkararagakon, don't stop praying. Amen? Don't stop praying. Dagiti agtaktakaw ko, di dapay mapanunot ti agsarden. Dagiti agar-aramid ti dakes, di dapay mapanunot ti agsarden. Dagiti hananasayat ti ubrana, di dapay mapanunot ti agsarden. Dapat da tayong agkarkararag, di tayo mapanunot ti agsarden. Faint not. Men ought always to pray and not to faint. All of God's people say? Amen. What's the title of the message? Anat ibagam ti apo? Your troubles. Nakita yung ti classification ti troubles? Number 2, your? Awan ti trials ka digiti unsaved. Other troubles da like everyone else. But da tayo nga Christian sa the trials tayo. Gapo iti pa nag-serve tayo ti apo. And number 3, tell Jesus your temptations. Amen, kakabsat? Wow. Sayatan. Uriyan na itong ubram, mabali mo ka sarsarita lata ti apo. Amen? Oh. Lord, we come to you with thanksgiving and praise. We praise you, Lord. Kada iti lesson itang arabi basic, but this speaks our sentiments, our situations, our struggles, our woes and miseries. We thank you, Lord. Gaputa, deti pa nakailawlawag na. Kat adaddaa po Diyos nga naawatan mi, digiti specific nga idatag mi. Ti kategorya dagiti cares nga masapol apo, nga ipulong mi idagan ka, itaklin mi nga ikama, our troubles. Lord, everyone has needs. Everyone is worrying of their sustenance, security. Ado nga pakariribukan apo, relationships and responsibilities. Trials, gapo apo, iti pa nagtulnog mikeng ka, umay apo digitoy, hardships, to try our faith. And even our temptations. Thank you, Lord. I don't know, but I believe, nulakit din nagdingag digiti kakabsat, whether here in the sanctuary or abroad. I'm sure, Lord, they were blessed as we were blessed in here. So nga po, agawid kami, katno adamay sa nga number 1 nga ikaso mi apo, deto'y prayer life mi apo, hami dapat baybayan. We should not live our life. We should not start the day nga hang kami nga nagkararag. We should not end the day nga di kam nagkararag. We should not start anything
na di kam nagkararag apo. Di kiti adu nga pulkok mi, gapu apo Diyos ti kura nga pa nagkarkararag mi. Help us, Lord. In Christ's name we pray. Amen.